Góðan daginn, kæru áhorfendur og velkomin í Digranes enn á ný. Við erum fara að fylgjast hér með úrslitaleik í þriðja flokki kvenna í bikarkeppninni. Hér er að fara að mætast K.A. frá Akureyri í gulum búningum og Huginn Leiknir, sameiginlegt lið Huginn Leiknir frá Fáskrúðsfirði og Seyðisfirði. Og dómarar leiksins eru Sigurður Hreinn aðaldómari og Þorsteinn er aðstofadómari. Sjáum þá hér á vellinum. Hér þegar við komum í mynd þá var verið að kynna hér til leiks fyrirlið og þjálfara. Já, K.A. er fyrirlið Andrea Þorvaldsdóttir númer 9 og þjálfari K.A. er Lorenzo Ciangio. En hjá Huginn Leikni þá er fyrirlið númer 52 Elisa Maren Ragnarsdóttir og þjálfari hjá þeim er Jorge Basualdo. Og í gær fóru fram úrslit í fjórða flokki. Þar tryggðu sér bikarmeistaratitilinn Þróttur frá Neskaupstað í kvennaflokki og Vestri frá Ísafirði urðu bikarmeistarar karla eftir hörkuleik við Þróttnes sem fór í 5 hrinur. Var frábær skemmtun og við ætlumst að sjálfsögðu til þess að þessi lið bjóði okkur upp á annað eins. Nú hér, það er mikil úrslita veisla hér eftir hér í dag. Byrjum á þessum leik hér núna klukkan 9. Síðan strax á eftir, áætlaður tími er 11, að þá er úrslit í bikarúrslitaleikur karla í þriðja flokki og þar eigast við Þrótturnes og Vestri Afturelding, sameiginlegt lið frá Vestra og Aftureldingu. Og síðan hefst kjörisbikarinn, úrslit í kjörisbikar klukkan 1:30. Fyrst kvennaleikurinn. Þar mætast Þróttur, Neskaupstað og HK eftir að hafa tryggt sér sæti í gær og kallamegin þá mætast K.A. og HK. HK með 2 lið í úrslitum þetta árið. Virkilega vel gert hjá þeim. Þá er búið að renna yfir byrjunarliðin. Frelsingin þarna eftir á Huginn Leikni. Nú byrjunarlið Hugins Leiknis. Það er númer
7 Malen Valsdóttir, númer 8 Heiðbrá Björgvinsdóttir, númer 9 María Björk Guðnadóttir, númer 13 Mikael Nói Ingvarsson, númer 52 Elsa Marín Ragnarsdóttir og númer 69 Helena Lind Ólafsdóttir og líbero Gunnar Einarsson. Í þriðja flokki þá eru undanþágur, má spila með, menn geta sótt undanþágu að spila með bæði kyni til þess að fylla upp í lið, eins og við sjáum hér hjá Huginn Leiknir. Og það KA-menn sem byrja. Andrea Þorvaldsdóttir fyrirliði KA sem byrjar í uppgjöf. Flott uppgjöf henni, vandræði móttökunni þarna. Og fyrsta stigið KA. Andrea gefur aftur upp. Og móttakan yfir nettið. Og Mikael þarna, vandræði hjá KA að koma þessi leik. Og einhver taugatrýtingu hér í leikmannum í upphafi. Fín móttaka þarna hjá Helenu. Flott sókn. Mikael Nói þarna á miðjunni með fínt stig. Þá eru bæði lið komin á blað. Elísa fyrirliði gefur upp. Sóley Karlsdóttir uppgjöf. Vandræði móttöku hjá Huginn. Það koma boltanum vel yfir. Nú færi hjá KA. Flott hávörð þarna hjá austanmönnum. Tækifæri hjá þeim. Helena laumar þessi yfir. Og Jónas laumar. Flott lágvörð á Elísu en ekki nóg. Stig hjá KA. 4-1. KA byrja þetta ágætlega. Sóley aftur í uppgjöf, hörku uppgjöf að henni. Vissinn í móttöku og miskilningur þarna hjá Huginn Leiknir. Klaufaskapur að koma þess ekki yfir netið. Enn og aftur flott uppgjöf hjá Sóley. Þannig að klaufaskapur þarna hjá KA-mönnum. Bríetýr vék hérna léttan bolt yfir en var hugurinn var lagður á staði í smassið þannig að hann þarf að klára framspilið fyrst. Flott uppgjöf hjá Helenu. Andrea ræður ekki við þetta. Langur bolti. Var ekki viss hvort hann væri á leiðin út. Svona hætti hálfparti við að taka hann. Helena gefur aftur. Og var að stuttu bolti. Fín móttaka hann að KA. Uppspilið heldur nálægt þarna. Og KA fær þetta stig. 6-3. Leikmenn svona aðeins að venjast hér stóra sviðinu.
Ekki vöðni að spila á slíkar aðstæður með auglýsingaskiltin allt í kring. Á! Fínt stig já. Þau í leikni. Mikael Nói uppgjöf. Og framspilið heldur langt þarna hjá Andreu. Káa gerir vel. Og hörku smass í bláhornið. Heiðbrá Björgvinsdóttir með fína sókn þarna. Vel gert hjá henni þarna, lagði boltan út í horn. Mikael gefur upp. Sóley með móttöku, einhver pínu vandræði í móttökunni þarna hjá Káa. Lauma hjá Huginn, en Malen setur þetta í netið. Jóna Margrét. Frábær uppgjöf henni. Heiðbrá réð ekki við þetta. Jóna, einn af þeim sem búinn að spila mikið í Mísúnudeildinni í vetur fyrir Káa. Er í fínni leikæfingu. Flott sókn þarna, María Björt. Á miðjunni. Mingar ég muninni í 6-8. Góð uppgjöf henni. Hörku smass þarna. Nína Rún. Neglir hennar bolta. Bríett í uppgjöf. Fín móttaka þarna. Tækifæri á Káa að sækja núna. Andrea slær. Helena snertir þetta. Nær ekki að stýra honum fram. Tíu 6. Káa. Káa heldur hér frumkvæðinu í leiknum. Bríett með uppgjöf. Móttaka hana upp í loftið. Heiðbrá spilar yfir. Framspilið ekki gott þarna hjá Káa. Lendi bullandi vandræði með þetta. Tísjöp. Heiðbrá uppgjöf. Bríett tekur á móti, fín móttaka þarna, lauma hjá Andreu. Góð undir vörn, Helena fær þetta. Fín vörn þarna. Báða bóa og frábært smass. Það náða elta þetta en hásbreytt frá því að hásbreytt frá því að ná þessu þarna og Malin. Flott móttaka þarna. Fínt smass. Helena Lind Ólafsdóttir þarna. Neglir þetta niður, Gunnar með flotta móttöku. Átta 11. Fín uppgjöti á Maríu. Andrea fær þennan, slæðir þetta. Heiðbjört verð. Helena, hittir hann ekki. Ætla að setja hann að lausan yfir blokkina. En hitt hann illa. Huginn nær ekki alveg að setja nægilega pressu hér á KMN. Halda forskotinu en þá Akureyringar.
en fín sókn hjá Mikael. Nú þurfa austanmenn að fá smá álöp og þetta frábær uppgjöf. Bríett í vandræðum með þetta. Flýtur áfram. Elisa Maren aftur með flotta uppgjöf. Frábær móttaka núna og lauma. Glæsileg lauma þarna í Emilíu. Þannig að tók hún til sinna ráða. Búin að dreifa spilinu ágætlega og svo bara setja eitt stig svona sjálf í kaupæti. Færi hjá K.A. Bríett slær á vörnin. María Björk þarna á hárréttu stað en stóð heldur upprétt þannig að hún náði ekki að taka almennilega á móti. Huginn Leiknir kemur þessu ekki yfir netið og Jorge Basaldo, þjálfari þeirra, tekur leikhlé. K.A. komið hér í 5 stiga forskot. 15-10 og örlítið vandræði núna í sóknarleiknum hjá Huginn. Langur fundurinn hjá Lorenzo. Hann hefði greinilega mikið að segja við sína stelpur. En K.A. með forystu hér, Sóley með uppgjöf. Það var sennilega á leiðin út þessi boltinn. Heiðbrá tók hann. Jóna, frábær hávörn. Mikael Nói þarna. Múraði þarna upp í gatið. 11-15, Helena uppgjöf. Þessi er bara beint í gólfið. Frábær uppgjöf þarna í Helenu. Sóley tók sénsinn en fekk það í bakið. Fín móttaka hjá K.A. og Jónas slær fram hjá blokkinni þetta skiptið. Lávartin ekki á tánum þarna. K.A. aftur komið upp í 4 stiga forskot. Emilía og Mikael Laumar, frábær undirvörð þarna og hávörðir aftur hjá Mikael. Og þessu sinni var það Nína sem að lenti í blokkinni. Þá skipting hjá Huginn Leiknir. Það er Valdís Einarsdóttir sem kemur hér inn á. María Björk Guðnadóttir fer út af. Mikael í uppgjöf. Flott uppgjöf honum. Góð móttaka Sóley.
Nína með hörku skell þarna, góð vörn. Það var Valdís boltan í fyrsta skipti. Og klaufaskapur þarna hjá Káa. Þannig var spilaði Valdís boltanum yfir með fingurslag en Bríet hoppaði upp og rak sig í netið. Óþarfi á henni þarna. Nína með gott smass. Og það gera virkilega vel núna þessa stundina. Nína Rún Vésteinsdóttir. Og frábær uppgjöf þarna, en móttakan óaðfinnaleg. Heiðbrá slær hennan í netið. Og góð uppgjöf þarna, vandræði móttökunni. Nú tækifæri hjá Káa. Geta svo trætt, uppspilið heldur nálægt þarna, en Nína gerir frábærlega árið. Neglir honum niður. Káa að standa af sér ágætlega þessi álöp hjá Huginn Leiknir. Ná að halda þeim hæfilega langt frá sér. En mega ekkert slaka á. Malen setur hennan beint í netið. Nú mega Huginn Leiknir ekki við neinum mistökum. Þeir þurfa að fara að herða tökin á Káamönnum. Þeir ætla að ná þeim. Káa fær hér séns, Nína og nú á blokku, nei, setur þetta í blokkinu út. Frábær leikur hjá henni hérna stundina. Heldur sóknarleiknum uppi hérna fyrir Káa þetta stundina. Þessi bolti er langt úti, Maren tók hann nú samt. Hún er komin hingað til að spila blak, en ekki til þess að fara á boltan fara út. Heiðbrá yfir, Nína slær í blokkina og Háardi fyrir netið. Algjörlega óstöðandi þessa stundina, Nína Rún Vésteinsdóttir. Og Jorge tekur leikhlé, sitt annað leikhlé. Aðeins að skerpa á sínu, blokkið þarf að fara að loka þessu. Það má ekki hleypa Nínu upp í þetta stuð. Þá klárar hún þetta bara. Ég er nú að fá hér ábendingu, alvarlega ábendingu um það að hún heiti bara alls ekkert Nína Rún, þessi stelpa, hún heiti Ninna. Og ég biðst innilega afsökunar á því. Og reyna að lagfæra það hér með. Og hér er hún einmitt að fá boltan. Og þarna er hún loksins blokkuð. Það er kannski bara betra að hún heiti Nína. Gekk ekki vel að skipta nafn hana. En fínt leiklið hérna hjá Jorge. Náði að stilla hérna af áverðina hjá sínum stelpum. Og andraði hjá Káa. Og tækifæri hjá Huginn Leiknir og Valdís
slær þetta frá hjá blokkinni. Fín sókn á miðinni þarna hjá Huginn Leiknir. Heiðbrá uppgjöf, 17-22. Vandræði móttöku. Emilía gerir vel og lúmst þarna hjá Helenu. Þetta boltan þarna yfir KM-mennina beint aftur. Fær svo boltan núna í smas. Slæra hann úr og Bríet réð ekki við þetta. Og Káa tekur leikhlé. Lorenzo vill ekki hleypa andstæðingnum hér of lágt. Reyna að klára þetta sem fyrst, þessa fyrstu rinnu. Káa með Pálmann í höndunum. 4 stiga forskot. Vantar bara 3 stig viðbót til að klára. Sjá hvort að þau skilaboð sem að Lorenzo hefur fram að færa hér séu nóg til þess að hans lið klárið þetta bara. Heiðbrá í uppgjöf. Fín uppgjöf. Alls konar vandræði þarna hjá Káa og Helena refsar. Nítján 22. Þá gerir Káa skiptingu. Inn á kemur Rakel María Ellingsen Óttarsdóttir fyrir Bríet Ýr. Hún á líklega að reyna að laga móttökuna. Og vandræði í móttökunni á Káa. Þetta tvíslag. Og hún veit það. Var ekkert að röfli við því. Huginn Leiknir komið hér með einhver 4 eða 5 stig í röð. Og Káa stelpur í bullandi vandræðum. Helena slær og þessi er inni. Og búin að minnka hér munin í 1 stig. Þetta er orðið hörkuleikur hérna. Heiðbrá með frábæra uppgjöf. Andrea gerir vel. KM-menn á að koma sér yfir. Helena fær boltan. Valdís slær og í blokkinu og niður. Jafnt. 22-22. Og aftur leikhlé. Lorenzo tekur aftur leikhlé. Alls ekki nógu gott hérna hjá Káa-stelpum og hann er ekki ánægður með þetta. Huginn Leiknir er búinn að breyta stöðinni úr 22-15 eða 16 í 22-22. Mikið skrið hér á austan fólkinu. Bæði lið búið með bæði leikliðin sín, þannig að nú eru spilað til þrautar. Heiðbrá í uppgjöf. Móttakan ekki góð. Hann ná að bjarga þessu. Tækifæri hérna á sókn. Já, Huginn, Valdís laumar. Og árekstur. Þarna hjá Káa. Það rekast þarna saman. Önnur á leiðinni tilbaka og hinn fram. Þá gerir Káa aftur skiptingu. Bríet kemur inn og Rakel María kemur út. Og Huginn Leiknir er komin yfir. 23-22. Frábær skorpa hjá þeim hérna.
og mót uppgjöfin glæsileg. 24-22. Algjört hrun hérna hjá KA-stelpum. En þarna fengur þær heldur betur líflínu. Loksins klikkaði Heiðbrá í uppgjöfinni, búinn að taka margar uppgjafir hér í röð. Aðeins tækifæri hérna hjá KA að komast tilbaka. Flott uppgjöf hjá Ninnu. Og misskilningur hérna vantaði að menn töluðu saman. Valdís og Helena fóru báðar í boltan og hættu báðar við. Ninna í uppgjöf og frábær uppgjöf hjá henni. Og KA komið aftur yfir. (25, 24). Ninna Rún í uppgjöf. Heiðbrá tekur á móti. Helena fær þennan frá Elísu. Góð vörð hjá Bríet, lauma, en Helena slær yfir aftur. Sóley, að ná að bjarga þessu, nei, en ná ekki að bjarga þessu. KA náði að klára þetta loksins. Sluppu með skrekkin þarna í þessari hrinu. Mistu niður afgerandi forskot og voru hálfsbreytt frá því að tapa hrinunni, en sýndu karakter, snéru þessu sér í vil aftur og kláruðu þetta með góðum uppgjöfum hann frá Ninnu Rún. Hörku fyrsta hrina hér. Og nú þurfa þjálfararnir að ná svona tökum á andlegu hliðinni hjá sínu liði. Róa þær aðeins niður eftir þessi átök og koma sterk í næstu hrinu. Þá eru liðin klár fyrir aðra hrinu. KA leiðir hér 1-0 eftir æsispennandi fyrstu hrinu hér.
Ekki að sjá að séu neinar breytingar á byrjunarliðum. Sömu byrjunarlið á báðum liðum sýnist mér. Svona fljótt á litið. Hún María Björt byrjar inn á eins og hún gerði áðan. Og Valdís byrjar út af hjá Huginn Leiknir. Það fyrirliðin Elísa Maren sem að byrjar í uppgjöf hjá Huginn Leiknir. Fínu uppgjöf hjá henni og vörnin tekur þetta, bjargaði sig yfir, miskilningur hérna hjá Huginn Leiknir og uppspil og Jóna slær þetta í blokkina. Vörnin tekur þetta, Jóna laumar aftur og hættir inni. Káa fær fyrsta stigið. Emilía í uppgjöf. Móttakan of nálagt. En þetta er inni. Elísa vinnur hérna einvíð fyrir netið en hún er reyndar í afturlínu, þannig að hún á nú held ég ekki að eiga þetta stig. En dómarinn sé það ekki. Helena uppgjöf. Jónas slær í blokkina hjá Mikael. Spilar Mikael og hann laumar þessu yfir. Tækifæri á Káa. Bríett slær fram hjá blokkinni. Flott vörn. En net. Mikael rekur sig þarna í netið í hávörninni. Káa fær stíð. Einhver reikistefna hjá austan fólki hér. Hver á að vera hvað? Flott móttaka og fín sókn þarna, engin hávörn hjá Káa. Mikael bara með frýtsmass þarna beint í gólf. 2-2 fyrir uppgjöf en hittir hennan illa. Frelsingin Gunnar Einarsson kemur þá inn hjá Huginn Leiknir í afturlínuna. Bríett með uppgjöf og Gunnar tekur á móti og vandræði þarna hjá Huginn Leiknir. Sókn hjá Káa á miðunni. Ekki nógu föst og net. Hávörnina. Andrea rak sig þarna í netið. Jamt á öllum tölum hér í upphafi annarrar hrynu. Andrea fær þennan, laumar honum og Elísa ýtir honum upp en enginn tilbúinn að hirða næsta bolta. Ninna Rúni í uppgjöf. Flottar uppgjafur hjá henni, frábær móttaka hjá Gunnari. Og Heiðbjörn slær, fín vörn hjá Jónu. Sóli laumar og þetta er virkilega vel gert hjá henni. Fann hérna holu í vörninni hjá Huginn Leiknir. Káa komið 2 stiga forskot og Gunnar í vandræðum. Frábær uppgjöf á Ninnu. Eigum vandræðum með þessar uppgjafir frá Ninnu en þarna leysir Gunnar þetta frábærlega en ná ekki að gera almennilega sókn úr þessu og
Káa í vesinni með þetta. Klaufaskapur hjá þeim. Fengu þarna léttan bolta yfir og náðu ekki að gera nægilega vel úr því. Það er mikilvægt að nýta sér það þegar maður fá svona fría bolta yfir. Ná arminlega sókn. Flott uppgjöf á Heiðbjörtu. Andrea Slær, nei, hittir hann ekki. 5-6. Heiðbjört. Jóna tekur á móti. Andri aftur. Slær hennan yfir og net. Enn og aftur net. Þá hávarnir liðana. Þurfa að fara að passa sig á netinu. Það má ekki snerta netið. Það er skýr skilaboð frá dómurum leiksins. Flott móttaka hjá Gunnari. Helena Slær, frábært slag hjá henni. Mingar hér munnin í 6-7. María Björk komin í uppgjöf. Flott uppgjöf henni, vandraði móttökunni og miskilningur þarna hjá Bríett og Jónu. Og staðan orðin 7-7. En María setur hennan í netið. Flott uppgjöf hjá Sóley. Sókn á miðju á Bríett og frábær hávörn á Mikael. Mikael Nói Ingvarsson hanna. Klettur hanna í hávörninni. Búin að jafna leikinn hér. Og Jóna laumar. Út. Haugi leikni komið yfir, 9-8. Elisa Maren í uppgjöf. Móttakan ágætt þarna. En engin sókn. Og Helena Slær. Fín vörn þarna og lauma. Og við sem þarna í. En það er ná að bjarga þessu. Og Ninna með flott slag í gegnum blokkina þarna hjá Mikael. Hann fór boltinn á milli handan á honum. Níu. Hörkuleikur hér. Emil í uppgjöf. Heiðbrot tekur á móti. Fín móttaka. Mikael fyrir aftan. Laumar. Káa vest vel og Jóna laumar. Ekki laumar. Þetta er víst laumar. Þarna var hávörnin hjá Mikael aðeins og langt frá netinu. Þetta er í netið hjá Emilju. 10-10. Sókn þarna, þetta var flott frá Heiðbjörtu, klaufalegt þarna hins vegar hjá Malen. Ætlaði að hýta boltan á hann yfir og hýta hann ekki nægilega vel. Þá kemur skipting hjá Hugi leikni. Mikael Nói kemur inn út af og
Hlynur Yngvi kemur inn í staðinn. Fín uppgjöf Jónu. Léttubolti yfir, þetta langt yfir völlinn. Hann ætlaði Heiðbrá að setja boltan vel aftur á völlinn, kaupa smá tíma fyrir sitt lið, en sett hann allt og langt. Jónas setur þetta beint í netið. Hlynur uppgjöf. Og þessir úti. Rétt úti þarna. Hárfínt úti. Óheppinn þarna Hlynur. Uppgjöfin var fín hjá honum. Bríett komin í uppgjöf. 13-11 fyrir Káa. Móttakan fín. Léttur bolti yfir. Og uppspilið allt og nálagt. Og Heiðbrá refsar. Íti boltanum í gólfið þarna. Minka munin í 12-13. Flott uppgjöf. Og vantar þarna samskipti hjá Káa. Hver á að taka hann? Jónas slær hann. Og gerði vel. Og alls konar vandræði þarna aftur á velli hjá Hugi Leiknir. Fjórtán 12 Ninna í uppgjöf. Aftur flott móttaka hjá Gunnari. En María Björn sló þennan í netið. Þannig að leyfum boltanum að koma allt og neðarlega. Þau þurfti að mæta honum hærra uppi. Það að gefa sér meira tækifæri til að koma honum yfir. 15-12. Káa aðeins að stíga á vesingjöfuna núna. Ninna í uppgjöf. Flott móttaka hjá Heiðbrá. Andrea slær. Gunnar Vest. Elisa spilar. En yfirstig. Lendir þarna yfir línuna, yfir miðlínuna. Og Jorge Bosaldo tekur leikli. Káa búið að skora núna 4 stig í röð. Auka munin í 16-12. Aftur núna að ná smá forskoti eins og í fyrirhinnunni. Þannig að nú þarf hann að gefa sínum leikmönnum sama meðal og hann gaf þeim áðan. Svo að þau komið hér tilbaka. Spínatið hans Stjána Blóa. Bæði lið tilbúin að berjast í það minnsta. Mikil stríðsöskur hér. Báðum megin. Áður að liðin ganga inn á völlinn. Ninna Rún í uppgjöf. Frábærar uppgjafir. Móttakan er mjög góð núna hjá Hugi Leiknir. En það ná ekki samt að sækja arminnilega. Ekki komin almennilega sókn hjá þeim núna í svona tíma. Heiðbrá slær þetta hins vegar. Óheppinn þarna, slær þetta í netstrenginn. Ninna slær þetta hins vegar langt út. Og aftur miskilingur þarna í afturlínni hjá Káa. Það ekki alveg samstæð hver á að taka þennan bolta. Þá Heiðbrá komin í uppgjöf. Sjá hvort að hún nær að snúa leik sinna manna eins og áðan. Það byrjar allavega vel. Skora strax úr fyrstu uppgjöfunni.
Aftur fín uppgjöf og aftur vandræði og enn og aftur skorar hún. Frábæra uppgjöfur hjá Heiðbrá. En þarna fín móttaka hjá Bríett. Emilia setur þetta yfir, Helena slær, Bríett verst. Andrea fær þennan, slær þetta og flott vörð hjá Heiðbrá. Helena slær aftur og þessi er inni. Og leikurinn aftur orðið, ja, 16-16. Þetta er fljótt að breytast. Heiðbrá með frábæra uppgjöf og enn og aftur bullandi vandræði í móttökunni hjá Káa og Lorenzo. Honum finnst það ekkert fyndið og tekur leikhlé. Sautján, 16, Huginn Leiknir leiðir. Skipting hjá Káa, aftur kemur Rakel María inn fyrir Bríett. Heiðbrá búin að miða svolítið á Bríett núna. Hún heldur bara áfram að miða á þá stöðu. Setur boltan beint á Rakel Maríu sem hann lendir í vandræðum með þetta. Frábærar uppgjafir hérna hjá henni. En hann kom að því og klikkaði. Átján, 17. Við sjá hvernig Káa svarar þessu núna. Andrea komin í uppgjöf. Flott uppgjöf henni. Fín móttaka hjá Helenu. María fær boltan en slær hann í nettið aftur. Káa búið jafna. En Andrea setur boltan í nettið. Nær ekki þarna að láta kné fylgja kviði. Í Leiknir aftur komið forskott. 19-18. María slær í nettið. Uppgjaf mistök er í gangi. Það gera í Leiknir skiptingu. María fyrir út og Valdís kemur inn á. Sóley uppgjöf. Flott uppgjöf henni, frábær móttaka Heiðbrá. Uppspilið nálagt. Helena gerir vel. Jónas slær. Góð vörn hjá Heiðbrá þarna. Helena fær aftur boltan, slær. Nei, hittir hann ekki. Opinn þarna. Lendi undir boltanum. Og Jorge tekur leikhlé strax. Káa komið yfir. 20-19. Þetta er mikil skák hér hjá þjálfurunum. Reyna að hafa hér áhrif á stöðumála. Nýta öll sín leikhlé.
Í leikni búið með bæði sínleik lið. Sóli uppgjöf. 19-20 verið Káa. Frábær uppgjöf, Valdís tekur á móti, þetta er yfir nettið. Jóna og Elísa slást þarna boltan og klaufalegt þarna hjá Rakel og Emilju. Misskilningur þarna hjá þeim. 20-20, Elísa uppgjöf. Fín móttak af Andreu. Og Jóna átti sennilega að fá þennan, þetta var dálítið stutt þarna. Uppspil hjá Emilíu, Línu slær og flott vörð hjá Andreu. Jóna verð þennan, núna loksins og í blokkina og niður. Losti hjá Káa þarna, 20-21. Skipting aftur, já, Hugi Leiknir, Mikael Nói kemur inn í blokkina fyrir Hlín. Emilía með uppgjöf, fín uppgjöf henni, flott móttak af Heiðbrá. Mikael slær, nei hann slær ekki, hann laumar. Og Ninna slær hins vegar og Heiðbrá með flotta lágvörð þarna, Helena. Fín skorpa hér, Jóna laumar og þetta er inni! Baráttu stig hjá Káa. 22-20. Emilí uppgjöf, flott uppgjöf, fín móttaka af Valdísi og Mikael slær og þetta er út. Hárfínt úti. Káa komið 3 stiga forskot. Emilí uppgjöf. Flotta móttakur í Heiðbrá og lauma hjá Mikael. Og Sóley allt og aftarlega þarna. Hún var ekki búin að lesa þetta. 21-23, Helena komin í uppgjöf. Og hún slær út. Káa dauðafæri hér að klára hennan leik. Jóna flotta uppgjöf og vandraði hann í móttöku. Bolti kemur laus yfir og lauma og Mikael sér við þeim þarna. (22-24) Mikael komin í uppgjöf og þessi er beint út af vellinum. Káa 25, Hugi Leiknir 22. Hugi Leiknir klaufar hann að setja 2 síðustu uppgjafir sínar beint út af. Höfðu tækifæri þarna til þess að saksa á forskotið en gáðu því aldrei séns. Settu báðar uppgjafirnar út. Og Káa því komið með 2-0 forystu í leiknum.
Jæja, þá erum við mætt hér í þriðju hreinu. Nú er að duga að drepast fyrir Huginn Leiknir. Káa komið 2-0 yfir og við erum hér í dauðafæri að klára þennan leik. Og engar breytingar á byrjunliði Káa en sjáum hér að Valdís Einarsdóttir er komin inn í byrjunlið fyrir Maríu Björst. Hún byrja leikinn núna. Andrea á fyrstu uppgjöfuna. Nói slær. Fín hávært hjá Káa. Og nynnar hún og afturlínunni. Og Mikael Nói aftur og þessi er inni. Nú er það Huginn Leiknir sem á skora fyrsta stigið. Fín byrjun hjá þeim. Elsa Marín í uppgjöf. Fín uppgjöf henni. Jóna og frábær vörn. Og þetta er bara beint í gólfið. Þarna var einhver misskilningur í gangi hjá Huginn Leiknir. Hann held að dómarinn hefði flautað, hann flautaði samt enginn. Það var ekkert flaut í gangi hérna. Ég held að það hafi bara verið. Ég er hræddur um að þau hafi bara hreinlega hætt þarna þegar að dómarinn, nei þegar að þjálfarinn er að kallaði eitthvað. En dómarinn flautaði aldrei neitt og það er hann sem ræður. Þannig að það þýðir ekkert að hætta fyrir en hann flautar. Sóley gefur upp. Og Malen heitir hún. Malen slær þetta í netið. Tvö-eitt fyrir Káa. Sóley uppgjöf, fínar uppgjafir hjá henni og frábær uppgjöf þarna. Boltinn kemur laust yfir og rétt laumar en Mikael Nói, hann bara hoppar og svo býður hann og hangir og hangir og hangir. Og hirðir allt sem var reynd að lauma þetta í kringum hann. Tvö, Helena komin í uppgjöf, flott uppgjöf henni. Jónas slær, Heiðbrá verst þetta, Mikael og frábær sókn hjá Huginn Leiknir. Hörkusmanns. Helena og vandræði móttöku. Heiðbrá laumar þessu út af vellinum hins vegar. Klaufalegt þarna hjá henni. Fekk hann að dauðafæri bara til þess að setja boltan beint í gólf. En hitt ekki völlin. 3-3. Emilia í uppgjöf. Móttakan fín hjá Helenu. Mikael slær og þetta er beint í gólfið. Engin hávært þarna á mótunum. Káa stelpur verða að loka þarna betur á hann. 4-3 uppgjöf hjá honum og þetta er stig. Flott uppgjöf. Sóley vandræðum. Mikael aftur með uppgjöf. Andrea tekur á móti og Ninna fær þennan. Heiðbrá í vörninni. Fær svo boltan og slær. Fín vörn hjá Andreu. Jóna laumar. Heiðbrá fær þennan og slær hann. En Andrea er vel að verði þarna í afturlínunni. Hún fær Jóna boltan. Fín vörn hjá Helenu. Og nú er færi hjá Káa aftur og Bríet slær. En út! Beint út!
Huginn Leiknir hér að byrja þriðju runna mjög vel. 6-3 yfir. Og Ninna var þennan alveg frýtt smass þarna. En setur boltan út fyrir völlin. Sóknarleikurinn á Káa. Eitthvað styrður núna. Léttur bolt yfir. Og Valdís slær. Fín vörn hjá Emilíu. Jóna í netið. Lorenzo tekur leikhlé. 8-3 fyrir Huginn Leiknir. Frábær byrjun á þeim hér í upphafi þriðju runnu. Enda allt undir. Það eru við komnar upp á vegg eftir að tapa fyrstu 2 runnunum. Þannig að nú er allt eða ekkert. Og það er allavega að gefa þessu séns. Byrja hér að miklu krafti í þriðju runnu. Mikael Nói enn í uppgjöf hjá Huginn Leikni. Fín uppgjöf, móttaka góð. Lauma hjá Emilíu, frábær lauma hjá Emilíu þarna. Virkilega vel gert. Góð uppgjöf hjá Jónu. Fimm átta. Fín uppgjöf aftur, Gunnar með góða móttöku. Þessi bolti léttur yfir. Káa í færi núna, Andrea fær hann og setur hann léttan yfir og Andraði. Liðið skiptast á að spila honum hann á milli. Ninna slær þetta, góð vörn hjá Gunnari. Léttur bolt yfir. Nú er dauðafæri á Káa. Bríet fær hann, slær hann, er frábær hávörn þetta hjá Valdísi. Níu 5. Malen í uppgjöf. Flott uppgjöf henni. Og aftur laumar Emilía, nú sjá þær við henni. Og Heiðbrá laumar. Andrea slær. Helena vel vakandi þarna aftast á vellinum. Og erfiður bolti þarna yfir. En Káa gerir vel. Valdís fær þennan. Og þessi er inni. Bláhornið. 10-5. Flottar uppgjafir hérna hjá Malen. Ninna slær, þetta var vel slegið hjá henni. Flott stig hjá henni þarna. Bríet uppgjöf, flott uppgjöf, frábær uppgjöf hjá henni. Léttur bolti yfir fyrir Káa. Andrea fær hann, slær, beint á Helenu. Og erfiður bolti þarna, en Heiðbrá gerir vel. Og yfirstig. Emilía lendir þarna yfir miðlínuna. Nær ekki að stoppa sig af. Skipting hjá Káa. Rakel María kemur inn.
Uppgjöfin beint í neti á Heiðbrá. Þetta þurfti Huginn Leiknir ekki að fá núna. Það þurfti þarna góðar uppgjöfur á henni. En Ninna setur sínar uppgjöf líka beint í netið á KA. Einhver stress hér í leikmannum. Valdís, fína uppgjöf. Og Sóley, góð móttaka hjá Valdísi þarna. Og Mikael, hann setur þetta í gólfið. Sóknarleikurinn hjá Huginn Leiknir miklu betri núna heldur hann í fyrstu tveimur hrinunum. Það skila betur í gólfið. Smössunum. Og þetta framspil er allt og nálagt. Það er eitthvað í gangi núna sem ég sá ekki hvað er. Káa fékk hér stíð. Andrea í uppgjöf. Helena slær. Þessi er úti. 9-13 í Leiknir með 4 stiga forskot. Andrea með uppgjöf beint í gólfið. Flott uppgjöf þarna á henni. Minnkar hér munnin í 3 stig. Og aftur flott uppgjöf. Mikael tekur á móti. En miskilningur þarna, hver á að fá hann. Færi hjá KA. Og Sóley slær. Fín vörð þarna hjá Heiðbrá og Mikael. Og frábær hávarð hjá Jónu. Þarna náður að loka loksins á hann. Og hún færi að hann getur klárað þetta hérna. Nei. Valdís Vest. Mikael aftur og aftur Jóna. En ekki nægilega. Mikael skorar. 14-10. Elísa uppgjöf. Fín móttaka hana og Emilia reynir að lauma þessu en nú sett hún boltan í netið. Og Huginn Leiknir aftur komið í 5 stiga forskot. Elísa uppgjöf og Andrea í móttöku. Jóna slær yfir í blokkina. Helena fær hann. Og Andrea þarna í lágvörninni eða afturlínunni hjá KA. Leikli hjá KA. Lorenzo tekur leikli.
16-10. Elísa Maren. Flott uppgjöf. Ninna gerir vel. Uppspilið allt og utanlega. En Jóna leysir þetta ljómandi vel. Skora hér 11. stig fyrir KA. 11-16. Sóley komin í uppgjöf. Frábær uppgjöf. Frábær uppgjöf. Algjörlega stórkostlegt. Heiðbrá réð ekkert við þetta. Tólf, 16. Góð móttaka hjá Helenu þarna. Mikael færa hann en Jóna blokkar. Malen slær. Færi hjá KA. Ninna í afturlínunni en Mikael bara eins og veggur þarna fyrir. Sautján 12, Helena komin í uppgjöf. Fín móttaka hjá KA. Jónas slær og þessi inni. Flott sókn hjá KA. Helena þarna og undan á honum. En Emilia komin í uppgjöf. Heiðbrá og frábær sókn á henni. Flott spil á yfirleikni þarna. Mikael í uppgjöf. Ninna slær, vörnin góð hjá yfirleikni. Valdís laumar. Jóna laumar líka. Vali gerir vel. Ninna slær og þarna var enginn. Risastórt gat þarna í vörninni hjá Hugi Leikni. Jóna komin í uppgjöf. Hann setur það beint í netið. 19-14. KA er ekki að ná að saxa á forskotið. Hugi Leikni með öll tök á þessum leik ennþá. En Malen setur hennan bolta beint yfir völlin. Þá gerir KA skiptingu aftur. Bríet kemur inn fyrir Rakel í uppgjöf. Flott uppgjöf, henni frábær uppgjöf, Gunnar í stökustu vandræðum með þetta. Sextán 19. KA þarf núna fleiri stig. Þeir þurfa að ná að minnka þetta niður en enn og aftur klúðraður uppgjöf. Þetta er rosalega dýrt hérna í lok hrinnunar þegar þeir eiga tækifæri að minnka muninn. Og í staðinn fá þeir Heiðbrá í uppgjöf hinum megin og hún er bara heldur uppteknum hætti. Kemur sín í liði 21-16. Aftur flott uppgjöf, fín móttaka hjá Jónu.
Ninna fær þennan. Blokking góð hjá Valdísi. Hún laumar yfir. Og Jóna í afturlínu. Slær heiðbrá vel. Hann á að bjarga þessu upp. Og Ninna núna í blokkina á yfir. Og þetta er stig hjá K.A. Malen þarna reið ekki við þetta. Ninna Rún í uppgjöf. Helena með flotta móttöku. Malen setur þetta yfir. Og Andrea slær. Fín vörn hjá Malen. Og boltinn upp á netinu og Sóley vel vakandi þarna fyrir netið. Ítti þessu bolta niður. 21-18. Ninna Rún í uppgjöf. Enn og aftur klúðrast uppgjöf hjá K.A. Allt og margar uppgjöf fær í forgörðum hér hjá K.A. í þessari hrinu. (22-18) og Valdís uppgjöf. Flott uppgjöf henni. Og Andrea móttöku þarna. En K.A. gerir vel í að leysa þetta, en miskilningur þarna milli Ninnu og Jónu. Og Mikael slær. Og þetta er inni. 23. stig komið. Flott móttaka. Ninna slær. Fín vörn hjá Malen. Og Hávardi fer í netið. (24 átján). Fín uppgjöf þarna. Móttakan ágætt lauma, en Mikael með allt á hreinu þarna við netið. Andrea slær. Og þetta er Hávardin fer í netið. Síðasti séðan sjá K.A. að ná þessari hreinu. Andrea með uppgjöf. Frábær uppgjöf Andrea þarna. Bullandi vandræði á Hugi Leiknir. (24-20). Andrea aftur. Frábær aftur uppgjöf henni. Og þetta er Sóley. Aftur er hún vakandi þarna við netið. Og refsar þarna austamönnum fyrir lélega móttöku. Einhver reikistefna núna hjá dómarunum. Einhver reikistefna hjá dómarunum þarna. Afturlín. Eða seiling. Dæma þarna seilingu á Sóley. Dæma hún hafi tekið boltan hinum með við netið á vallarhelmingi Hugis Leiknis. Og það er 25. stigið. Þannig að Hugi Leiknir minnkar hér munin í 2-1. Og við förum í 4. hrinu.
Jæja, þá allt klárt fyrir fjórðu hrynu. 2-1 fyrir KA. Búið að stilla leikmönnum upp. Og fín uppgjöf hérna hjá Elísu. En miskileikur hérna hjá Mikael og Malen. KA skora fyrsta stigið. Ninna uppgjöf, frábær uppgjöf henni. Í leikni gerir vel. Léttur bolti yfir. Andreas Slær út í hotn. Nei, Heiðbrá verst. Helena, Ninna, nei, Bríett þarna fyrir. Fína sóknir hérna hjá báðum liðum. Vörnin vel á verði. Sóley laumar og þetta vel gert. Þarna fann hún loksins leiðina frá hjá blokkinni hjá Mikael. Ninna í uppgjöf og slær hann í netið. Helena í uppgjöf og vandræði í móttökunni hjá KA. Fín uppgjöf Helena þarna. Mikael þarf að lauma þessu og lágvörnin ekki vel að verði þarna. Lágvörnin þarna aðeins og innanlega. 2-2, Helena uppgjöf. Fín uppgjöf henni. Léttur bolti yfir. Mikael fær þarna, hann slær þetta í blokkina. Og slær þetta aftur og flott vörn hjá KA. En Emilia klaufi þarna. Sótti þennan bolta hér utan rittaraborði og var með gott vald á honum en setti boltan allt og langt inn á völlinn. Laumar Emilia og Mikael fær þennan og slær þetta í netið. Þrjú. Andrei uppgjöf. Flott uppgjöf henni og Valdís í vandræðum. Bolti beint yfir til KA og Jónas Slær og flott slag þarna henni og þetta niður. Hörkusókn hjá KA. Andri aftur. Fína uppgjöf þarna aftur. Heiðbrá slær þetta og Ninna þarna ekki tilbúinn. Var búinn að læsa höndunum saman þarna. Fjögur. Jóna ítir þessu í blokkin á niður. Þetta var vel gert hjá henni. Kemur sínu liði einu stíð yfir. Sóley komin í uppgjöf. Fín uppgjöf henni. Góð móttaka Heiðbrá. Valdís fær boltan. Slær hann yfir. Sóley vest. Og Jóna með hörkuskell. Vörnin gerir vel hjá Hugileiknir. Og þessi er inni. Helena slær þennan bolta bara inn. Standandi í eftirlínunni.
Klaufalegt þarna hjá vörninni á K.A. 5-5, Malen með góða uppgjöf. Og hörku smash hjá Jónu, þessi er úti. Í leikni komið yfir. Malen með fína uppgjöf, móttaka og lauma hjá Emilíu. En þeir eru farin að lesa þessar laumur hjá henni. Andrea með fína vörn þarna, Sóley sækir þetta. Það gera vel þarna K.A.-menn. Heiðbjörn laumar, flott vörn þarna hjá Ninnu. Aftur fær Heiðbjörn boltan. Og nú bara neglir hann til gólfið. Flott sókn hjá henni. Góð uppgjöf hjá Malen, vandræði hjá K.A. og enginn þarna. Átta 5. Og aftur frábær uppgjöf hjá Malen. Móttaka hjá K.A. vandræði og Lorenzo tekur leikhlé. 9-5. Fínar uppgjöf hjá Malen og enn eru vandræði hjá K.A. Móttakan hjá K.A. ekki í lagi núna. Fínar uppgjöfur hérna hjá Malen. Og upp þessi móttakar yfir netið en Heiðbrá klaufið þarna. Ítti þessum bolta út fyrir völlinn aftur eins og hún gerði áðan. K.A. stelpur hér ekki alveg kláraði hver á fari uppgjöf. Emilía á að gera það, fínu uppgjöf á henni. Valdís laumar yfir. En framspilið ekki gott hann hjá K.A. Bullandi vandræðum hann með framspilið og frábær Hávard eins og hann hjá Jónu Margréti. Lokaði hann vel á Heiðbrá. Emilí aftur 7-10. Valdís setur hann yfir með fingurslag, þetta er léttur bolti fyrir K.A. Og Ninna, góð vörn hjá Helenu. Það lendi vandræði með þetta, en leysa þetta vel hann í leiknir. Ninna slær aftur, Gunnar er með þetta allt á hreinu. Jónas slær í netið. Fín vörn þarna hjá í leikni. Fínt varnarstig hjá þeim. Heiðbrá í uppgjöf. Andreas tekur á móti og Helena refsar.
12-7. Frábær uppgjöf hjá Heiðbrá. Algjörlega til fyrirmyndar. Þrettán 7. Fín móttaka hjá Sóley. Ninna slær. Gunnar verst. Helena í netið. Það ná að leysa þetta káastelpur. Aftur sókn hjá Hugileikni. Helena slær. Og Jóna. Og þetta í gólfið. Fín stig á Káa hana. Átta 13. Jóna komin í uppgjöf. Flost uppgjöf. Gunnar með frábæra móttöku. Valdís slær. Sóley vel á verði þarna. Annað tækifæri á Hugileikni. Helena. Og aftur vel Sóley. Og Andrea. Fín vörð þarna. Og Valdís slær þarna út. Og Arnir beggja liða núna. Vel á verði. Níu 13. Jóna með frábæra uppgjöf þarna. Heiðbrá í bullandi vandræðum með þetta. 10-13. Gunnar, nei, hann ræður ekki við þetta. Flott uppgjöf aftur frá Jónu. Og þá tekur Jorge leikli. Fín uppgjöf að skorpa hér í Jónu Margréti. Búin að minnka hér munin í 13-11. Káa er aftur að komast inn í leikinn. Jóna Margrét enn í uppgjöf. Fín uppgjöf honum, nú er Gunnar með þetta alltaf hreinu. Helena fær boltan. Á, Sóley er enn að verjast þarna vel. Og uppspilið heldur nálægt þarna, en þetta er vel gert hjá Ninnu þarna. Ítir þessu í blokkina út. Káa búið að minnka hér munin í 1 stig. Og þessi er úti. Jóna setti þennan bolta út. Fjórtán 12. Valdís uppgjöf. Flott uppgjöf henni, fín móttaka. Og Ninna laumar og þarna var gatt. Í vörninni. Valdís full afstæðlega þarna, eða ekki komin eftir uppgjöfuna. Káa minkar í 1 stig aftur, 13-14. Bríett slær í netið. Fimmtán 13. Þjálfarinn eitthvað skamma þarna leikmenn Hugins Leiknis við að sparka boltanum í gegnum liðið hjá
gegnum völlin hjá Káa. Sóley laumar. Og Helena fær þennan bolta í blokkina, fín blokkana. Nei, miskilingur hjá Káa. Þetta dýrt. Sóley og Bríet þarna. 16-13, Elísa gefur upp. Flott uppgjöf henni, fín móttaka þarna hjá Jónu. Ninna laumar og Valdís með þetta hreinu. Sóley laumar, sóknin ekki nógu sterk hjá Káa núna og Bríet réð ekki við þetta. Þessi bolti líklega á leiðin út og nú fór svona upp í hann með hálfum hug. Káa tekur leikli. Hugi Leiknir aftur búinn að ná 4 stiga forskoti eftir að Káa búinn að minnka þetta niður í 1 stig. Mikla sveiflur hér í stigaskorinu. Elísa reyna að gefa upp. Aftur fín uppgjöf henni. Og Háarnin til fyrirmyndar á Mikael hana. Elísa klikkar. Flott uppgjöf hjá Ninnu þarna. Hann á að bjarga þessu, nei, hann á ekki að bjarga þessu. Helena. Nítján 14. Helena uppgjöf, setur þetta beint í netið. Hún þurfa að Káamenn áleika, Káastúlkur hér áleika áhlaupið svo áðan. Það koma sér inn í leikinn aftur. Andrea uppgjöf, og fína uppgjöf, Helena með góða móttöku. Mikael slær í blokkina, Jónað með þetta hreinu þarna. Og Heiðbrá. Og þetta úti. Stig fyrir Káa. 19-16. Hugi Leiknir með góða sóknarlínu frammi, bæði Heiðbrá og Mikael. Helena að taka fínt á móti þarna. Mikael þarf að sækja þetta aftur fyrir sig. Nú færi hjá Káa. Jóna fær þennan og setur þetta í blokkina. Aftur fá Káamenn tækifæri. Sóley setur þetta í blokkin og niður. Það ekki að lauma nógu skynsamlega hana á miðjunni á móti Mikael. Það þurfa að íta þessu bolta meiri til hliðar. Káastúlkur 16-20. 20-16 í Leiknir. Fín uppgjöf hjá Mikael. Það setja hennar bolta létt yfir. Og fá það tækifæri í Leiknir. Heiðbrá slæðir beint út. Nú tækifæri hjá Káa. Aftur. Sóley í uppgjöf. Og frábær uppgjöf hjá henni og Gunnar í bullandi vandræðum með þetta.
18-20. Búin að mikka þetta niður í 2 stig. Frábær uppgjöf aftur. Og nú er Gunnar vel að verði. Léttu bolt yfir hjá Káa. Og Ninna slær. Vel að verði og frábær lauma þarna hjá Heiðbrá. Frábær lauma þarna 21-18. Malen setur þetta í netið. 21-19. Tækifæri núna fyrir Káa enn og aftur að komast inn í þetta. Emilía, flott uppgjöf þarna hjá henni. Vandræði hjá Hugi Leiknir. Káa nær ekki að leysa þetta nægilega vel. Nei, og Ninna klaufi þarna. Setur þetta í netið. Káa svolítið að missa tækifærinu að koma sér inn í leikinn aftur. Aftur á móti að Hugi Leiknir að halda þessu góða forskoti sem þeir eru búin að byggja upp. Helena með hörkusmaðs. Sóli er þetta. Hann á að bjarga þessu. Og tækifæri á Hugi Leiknir núna. Valdís sækir á miðju. Og Bríett í hörninni en hún slær þetta í blokkinu út. og 23-19. Frábær uppgjöf hjá Heiðbrá. Og lauma hjá Jónu. Hann á að bjarga þessu. Anna færi hjá Káa. Nei, uppspilið ekki nóg hátt. Og Valdi slær. Þetta fór í blokkina, segir dómarinn. Léttu bolt yfir. Nú er Káa í færi til þess að skora. En og þetta er í netið. og 23-20. Jóna í uppgjöf. Flott uppgjöf henni. Emilía ekki alveg með hlutin á hreinu þarna. Og vandræði hjá Hugi Leiknir. Redda þessu vel. Ninna fær þennan. Slærit í blokkina. Gunnar er vel að verði. Lauma. Og klaufaskapur hjá Káa. og 24-20. Valdís uppgjöf. En hittir hennan illa. Líflína hjá Káa núna. Síðasti séns hjá Káa. Hann gerir eitthvað í þessari hreinu. Bríett í uppgjöf. Frábær uppgjöf henni. Móttaka mjög góð. Mikael laumar. Þar er enginn. Hugi tekur þetta. Við erum að fara hér í Oddarhinu. Hörkuleikur í gangi hérna. Fyrsti leikur dagsins. Fer í Oddarhinu. Bikarúrslitaleikur í 3. flokki kvenna. Káa Hugi Leiknir. Káa hirti stigin á fyrstu 2 hrinunum. En Hugi Leiknir búinn að koma tilbaka. Heldur betur.
búin að jafna leikinn 2-2. Alltaf verða klárt hér í Oddahrynu. Káa í gulum og Huginn Leiknir í svörtum. Það er fyrirliði Hugins Leiknis, Elísa Maren Ragnarsdóttir, sem að byrjar í uppgjöf. Allt klárt hjá dómurum leiksins. Oddahrynan að byrja. Flott uppgjöf þarna. Uppspilið heldur aftalega fyrir Sóli þarna. Tækifæri hjá Huginn Leiknir, en Hávörn er góð. Fingurslæg yfir. Aftur sóknarmiðjun og aftur laumar þarna. En Káan er að bjarga þessu. Vel gert hjá þeim þarna. Og þetta er tvíslag á Mikael. Káa fyrir fyrsta stíð. Ninnar hún í uppgjöf. En setur hann í netið. Nú er mikil spenna í gangi. Frábær uppgjöf á Helenu. Tvö-eitt fyrir Huginn Leiknir. Helenu uppgjöf. Og 8 uppgjöf aftur. Káa nær að bjarga þessu. Já. Setja þetta yfir. Heiðbrá fær þennan bolta í blokkina og niður. 3-1. Helena aftur. Fín uppgjöf hjá henni. Og vel gert hjá Andreu þarna. Gerði þetta vel.
færi hjá Káa en klaufaskapur í sókninni þarna. Lorenzo tekur leiklega. Það ekki að byrja vel Káa-stelpur en huginn leiknir eins og er mjög öflug. Þeir eru upphafi leiks, upphafi Oddahraunar. Fjögur eitt. Helena Lind Ólafsdóttir í uppgjöf. Flott uppgjöf henni. Vandræði enn og aftur í móttökunni hjá Káa. Og Mikael. Betra en enginn hann hafði fyrir netið. Tekur mikið til sín hann fyrir netið. Fínar uppgjafir á Helenu. Káa í vandræðum. En fá léttan bolti yfir. Andrea slær. Elisa Versetta. Heiðbrá. Setur þetta í gólfið. 6-1. Þarna var Helena Klaufi, hún var búinn að kasta boltanum áður en að dómarinn flautaði og fipaðist svo þegar hann loksins flautaði og svona hálfpartinn hætti við, en hætti svo við að hætta og hitti ekki boltan. Þannig að Káa fekk stíð. Andrea kemur í uppgjöf og með fína uppgjöf. Það verður að skila þessu létt yfir. Færi hjá Káa núna, Jóna. Valdís Verst. Og Mikael með þennan og þetta er beint í gólfið. Sjötvö. Mikael í uppgjöf. Fín uppgjöf, móttakan góð. Og Sóley slær út. 8-2 á skiptaliðinu vallarhelming. Bara að keyra beint inn á í stöður og byrja. Átta 2 Mikael Nói gefur upp. Fín uppgjöf. Og Jóna laumar og vel gert hjá Elisu en ekki nógu vel gert. Káa skorar þetta stig. 3-8. Sóley Karlsdóttir í uppgjöf. Frábær uppgjöf á henni, Gunnar með fína móttöku þarna. Og miskilingur þarna hjá Heiðbrá og Helenu. Stig fyrir Káa, 4-8. Sóley uppgjöf. Flott uppgjöf aftur, Helenu með góða móttöku. Og Aldís fær hann á miðunni, setur hann yfir með fingurslag. Jónas slær og þetta er beint í gólfið. Aldís Klaufi hana. Bolti beint á hana en hún beygði sig niður. Ætlaði að láta afturlínuna taka þetta.
Sóley frábær uppgjöf aftur. Fín móttaka þarna Heiðbrá. Það þurfa að skila þessi með fingurslag. Og lauma hjá Emilíu. Léttu bolti yfir. Káa með tækifæri til að sækja núna. Jónas slær, Helene Vest. Fín vörn hjá henni. Valdís. Káa nær að verjast. Og aftur Valdís upp í netið að verja þetta. En þarna klikkar hún. Setur boltan í netið. Sóley enn að gefa upp og Gunnar tekur á móti en enginn sem hirðir það upp. Káa búið að minnka í munin í 1 stig. Endur koma hjá þeim. Spennustigið svakalegt. Nú bara spurning hver handlar spennustigið betur.
Jæja, hljóðið komið aftur. Hér hörkuleikur í gangi. 12-9, Huginn Leiknir að stinga hér af aftur. Eftir að KA búið að jafna. Miklar sviftingar í þessum leik. Heiðbrá með uppgjöfina og beint í gólfið. Sóley og Jóna hlupu þarna báða frá boltanum. Og Ninna með þetta smass og þetta niður. Þrettán 10, Jóna Margrét í uppgjöf. Flotta uppgjöf þarna. Frábær uppgjöf. Gunnar réð ekki við þetta. 11-13. Það má heyra Saumnál þetta hérna. Í Dyranesi. Áður en að Jóna gaf hann upp. Og hún setti bolta beint út. 14-11. Dauðafæri hér hjá Huginn Leikni að klára þetta. Valdís í uppgjöf. Fínu uppgjöf henni. KA fær tækifæri. Andrea slær þetta. Heiðbjört Ver. Helena getur klárað þetta hérna. Nei. Fínu vörð hjá KA. Andrea aftur. Og þetta inni. 12-14. Valdís slengdi hendin í þennan bolta. Bríet í uppgjöf. Flott uppgjöf henni og boltinn beint yfir. Færi hjá KA. Ninna og Heiðbrá Ver. Elisa nær honum. Flott barátta hérna hjá báðum liðum. Aftur Ninna og aftur slær hún. Og Mikael. En fín vörð hjá KA aftur. Aftur Ninna og þetta í blokkina og niður. Frábær slag hérna hjá Ninnu. Eins og ég sagði á hann að mikilvægt að menn þori að sækja. 14-13, Bríet með flotta uppgjöf. Og uppspilið ekki gott, en vel gert hjá Heiðbrá þarna. Bjarga þessu. Og Ninna slæðir áfram og Heiðbrá að verjast þarna vel á afturlínunni. Nú ennþá Ninna og þetta í gólfið, engin blokk. Engin hávar þarna á mótinni. Og Horge tekur leikhlé. Svolítið eins og Huginn Leiknir sé hafi núna verið að bíða svolítið bara eftir að KA gerir mistök. Ekki sótt mikið núna í þessari hrinu, eða þessari lotu. Þannig að nú þurfa það að berja sig saman og sækja stigið sjálf. Enn og aftur erum við, þetta spurning taugarnar. Fjórtán. Bríet í uppgjöf fyrir KA. Flotta uppgjöf, frábær uppgjöf. Algjörlega frábær uppgjöf. Heiðbrá í vandræðum með þetta. Og KA allt í einu komið yfir í þessari oddarhinu. Aftur fín uppgjöf, frábær móttaka hjá Helenu þarna. Mikael slær. Hann slær út.
14 fyrir Káa í Oddarhraunum. Þvílíkur viðsnúningur. Frábær byrjun hjá Hugi Leikni hér í þessari Oddarhraunu og frábær barátta að koma tilbaka eftir að hafa lent 2-0 undir í leiknum. En óheppin að klára þetta ekki. Káa hins vegar sterkar á taugunum hér í lokin. Náða að klára þetta. Til hamingju með það. Og við komum hér eftir smástund aftur með leik Þróttarnes og Vestra Aftureldingar. Sameiginlegt liði Vestra Aftureldingar í bikarúrslitum 3. flokks karla. Sjáumst eftir smástund.
Sælir áhorfendur og afsakið að við séum ekki mættir fyrir í útsendinguna að lýsa þessu, en ég er mættur, Mikael heiti ég og við erum hér að horfa á sameiginlegt lið Vestra og Afturhaldingar spila við Þrótt frá Neskaupstað í bikarúrslitum þriðja flokks karla. Staðan er 19-18 fyrir Vestra. Og þarna er Hlynur Karlsson sem slæðir þetta í netið fyrir Þrótt. Og eftir Afturhalding komið hér 2 stigum yfir og Þróttur tekur leikhlé. Leikhlé á Þrótti 20-18 fyrir Vestra Afturhaldingu hér í fyrstu hreinu. Það er Gísli Steinn sem er í uppgjöf fyrir Vestra Afturhaldingu. Fín uppgjöf á honum, móttakan allt gætt. Og Hlynur með smasið en Sigvaldi og Hafsteinn þarna loka vel á hann. 3 stiga forskot. Gísli gefur aftur, fín uppgjöf, góð móttaka þarna á lauma. Börkur þarna með fína laumu fyrir Þrótt. Minkar hér muninn. Það er Börkur Marinósson, hér í uppgjöf, uppspilari Þróttar. Flott uppgjöf, Sóldís tekur á móti. Sigurður setur þetta yfir. Og fín sókn þarna hjá Þrótti. Hafsteinn laumar, Börkur er klár með þetta. Og hörku smas þarna hjá Guðjóni Berg í blokkinu út. Getur þetta í blokkinu út. Einhver reikistefna hann samt með þetta. Og Vestri Afturhalding tekur leikhlé. Dómararnir standa á þessu. Þróttur minnka muninn hér í 21-20. Og í liði, við rennum yfir liðin, Þróttur Neskaupstað, það er nummer 1 Guðjón Berg, nummer 3 Börkur Marinósson, hann er uppspilari, nummer 9 er Sölvi Páll, nummer 14 er Hlynur Karlsson, hann er fyrirliði Þróttar í dag. Númer 16 Hákon Þorbergur og númer 19 Kári Kristfelder og líberó er Freysteinn Bjarnason. Og hinum megin númer 7 Valens Torfi, númer 8 Sigurður Bjarni, númer 11 Hafsteinn Már fyrirliði, númer 12 Sigvaldi Örn, númer 16 Sóldís Björt og 17 Gísli Steinn. 21-20, Börkur í uppgjöf og beint í gólfið. Sóldís réð ekki við þetta. Fín uppgjöf þarna hjá Berki. 21-21. Hörkuleikur hérna í gangi.
Flott uppgjöf, Sóldís í vandræðum með þetta. Hafsteinn gerir vel. Sóknarfæri á Þrótti. Flott vörð þarna hjá Valens. Hann fær bolta í afturlínu. Hörkusmass. Léttur bolti yfir. En Valens misregnar þennan. Illilega. Þannig að spilaði Börkur bara fingurslag út í horn og Valens ekki alveg kláraði hvað hann átt að vera þarna. Og enn og aftur flott uppgjöf. Börkur að gera virkilega vel þarna. Fín uppgjöf þarna. Enn í vandræðum með móttökunni. Hafsteinn laumar þessi yfir. Ekki nógu sterk sókn þarna hjá. Og þetta er smass á Valens á afturlínunni. Og það er dæmt tvíslag. Tvíslag þarna. Tvíslag þarna dæmt á dæmt tvíslag þarna. Það er ekki sáttu við það, en það breytir því ekki að dómarinn er hann sem ræður. Þetta uppspilið heldur nálægt þarna hjá Hafsteini. Fínt slag þarna hjá Hlyn. Slær þetta beint í gólfið. 24, 22. Og Tíu mitt tekur aftur leikhlé. Hörkuleikur í gangi hérna. Og í liði vestra afturhaldingar eru 3 leikmenn sem urðu bikarmeistarar í 4. flokki í gær. Með liði vestra. Það var þeir Kári Eidal, Frelsingi og Sóldís og Sigurður. Hlynur í uppgjöf. Fín móttaka hérna á Sigvalda og hann fær boltan en Kári með fína hávörð þarna. Tryggir þeim hérna 25. stigið. 25-22. Þróttur er komið hér í forystu.
Jæja, þá alltaf verið klárt fyrir aðra hreinu. Engin breyting á byrjunarliðana sem byrjunarlið Frelsingi Þróttar kemur hér inn Freysteinn Bjarnason það Hafsteinn Már Sigurðsson fyrirliði Vestra Afturheldingar sem að gefur upp fín uppgjöf á honum léttur bolt yfir og þarna er uppstillingin hjá Vestra Afturheldingu ekki nógu góð og mikið pláss á milli leikmanna þarna. Við þurfum að laga þetta sem fyrst. Börgur flott móttaka þarna hjá Kára og uppspilið heldur lágt þarna á Valens og framspilið og þetta er inn 1-1 Sigurður Bjarni uppgjöf og fín móttaka þarna þarna er spilarinn í afturlínunni hann má ekki spila boltanum yfir 2-1 fyrir Vestra Afturheldingu Sigvaldi fín vörð hjá Berki þarna léttur bolt yfir Valens spilar þessu á Sóldísi heldur látt þarna heldur nálægt netinu ekki mikla sóknir núna hjá liðunum en Vestri Afturhelding þarna Klaufar léttur bolti yfir þessi beint í gólfi á Sigvalda flott uppgjöf varnarmenn Þróttar þarna eins og styttur á vellinum en Sigvaldi setur næsta í netið uppgjöfin hjá Kára beint yfir völlin Valens Torfi uppgjöf flott uppgjöf á honum Guðjón slær og uppspilið þarna hjá Hafsteini og hátt á Gísla Gísli sló í tómt fín móttaka Sóldísi og Hafsteinn með fína tilraun þarna en Guðjón ver þetta og vel gert hjá Vestra fín barátta þarna og aftur nei, það er net á Vestra
afturheldingu. Guðjón í uppgjöf, Soldís með fína móttöku. Þetta er Valens í afturlínu og slæðir í blokkina. En á þessu Þróttarar. Léttu bolti yfir. Soldís var þennan og slæðir þetta niður. Guðjón ver. Börkur laumar. Flott lauma í honum. Guðjón enn í uppgjöf. Fín móttaka hjá Soldísi. Valens í afturlínunni. Guðjón Vest. Hafsteinn spila honum tilbaka. Ekki nú markvist þarna í honum. Og hörkusmass. Sölvi Páll. Sóknarleikur Þróttar. Fín núna. Guðjón og Sigurður tekur á móti. Soldís spilar yfir og gott spil hjá henni og Börkur hins vegar gerir þetta frábærlega. Sölvi hirti þetta upp þarna og beint upp í lúkurnar á Bergi sem hann neldi þessu niður. Engi blokk á móti honum þarna. Guðjón aftur. Móttakan ekki nægilega sterk hérna hjá Vestra afturheldingu. Og miðjusókn. Hákon. Og leiklega hjá Þrótti afturheldingu. Staðan orðin 9-5. Fín spilamennska hér hjá Þrótti þessa stundina. Þeir eru að verjast sóknunum hjá Vestra afturheldingu vel og eru að refsa þeim fyrir léttuboltana. Við sjáum að sóknarlínan hjá Þrótti, hún stillir sér upp mjög þétt fyrir framan uppgjöfina til þess að reyna að hafa áhrif á móttökuna. Mjög líklegt að Guðjón sé að reyna að setja bolta hér á Soldísi sem stendur beint á bakvið þennan vegg. En ekki gekk það upp hjá honum að þessu sinni, bolti beint í netið. Soldís í uppgjöf. Fín móttaka þarna hjá Þrótti. Sölvi slæðir í blokkina og þeir verja þetta vel upp úr gólfinu samt Þróttarar. Skila þessu létt yfir. Hafsteinn spilar það á Sigurð. Fín vörn þarna hjá Þrótti og aftur tækifæri og Hafsteinn setur þetta niður. Soldís í uppgjöf. Flott uppgjöf henni. Fín móttaka hana og lauma. Kári pikkar upp. Nei, Börkur laumar þessu. Kári ekki mættur hana nægilega snemma. 10-7. Sölvi Páll komin í uppgjöf fyrir Þrótt. Soldís með ágætis móttöku þarna. Valens í afturlínunni og þetta er vel gert hjá honum. Slær þetta utanverta í Hákon. Gísli
með fína aukjöf hana. Hlynur slær, blokking góð hjá Sigvalda. Og lausbolt yfir. Færi hjá Vestra afturhaldingu. Sigvald, nei, Valens hana. Slær þetta beint út. Átta 11. Þessi uppgjöf var ekki góð hjá Hákoni. Sló þetta beint í nettið. Liðið svolítið að skipta með sér stigunum núna til skiptis. Hafsteinn í uppgjöf. Flott uppgjöf og vandraði í móttökunni og klaufalegt hjá Valens þarna. Og aftur klikkar hann. Ætlaði fyrst að setja fyrsta boltan niður, setta hann í netið. Sigvaldi pikkaði hann upp og þá neldi Valens honum út. Þannig að vandræði þarna í sókninni hjá Vestra afturhaldingu. Og þetta fer í blokkina. Soltis reynir að bjarga því en takst ekki. Börkur í uppgjöf. 13-9. Fínar uppgjöfur í honum. Soltis með fína móttöku. Sigurður fær þetta. En læmur þetta í netið. Soltis styrður sóknarleikurinn núna hjá Vestra afturhaldingu. Börkur í uppgjöf. Kári tekur vel á móti. Valens fær þennan og slær þetta í blokkina og vel gert hjá Sölva. Frábærlega unnið þarna hjá Þrótti. Afturfæri hjá og uppspilið Hafsteinn ekki nógu gott. Flott stig þarna fyrir Þróttnes. Baráttu stig og Tíomið tekur leikhlé. Hann veit ekki hleypa þessari stemningu sem Þróttur fékk fyrir þetta stig inn í leikinn. Bara stoppa það strax. Tekur leikhlé til að slökkva í stemningunni. Fimmtán 9, Börkur í uppgjöf. Fín móttaka Soltisi. Sigurður slær þennan, flott slag þarna, Börkur vel að verði. Og þessi bolt er út, Guðjón slær þennan út. Guðjón með þetta, þarna hittar hann völlinn. Flott sókn hjá Þrótti. Uppgjöf hjá Hlyn. Sigvaldi fær þennan, þetta er allt og lágt. Þetta er allt og lágt. Fixa, hann hitti þarna í blokkina samt. Vel gert hjá Sigvalda. Náði snertingunni þarna.
Flott uppgjöf honum og Hlynur í vandræðum með þetta. Tólf 16. Sigvaldi með uppgjöf og vandræði, já, Þrótti. Valens slær þetta beint í gól. Fínt áhlaup hérna hjá vestra afturheldingu núna. Sigvaldi með uppgjöf, góð uppgjöf. Börkur spilar á Guðjón og þetta er framhjá blokkinni, gegnum blokkina. Við slegið á Guðjóni. Sautján 13. Náðu þarna að snúa þessu áhlaupi við, en Kári setur uppgjöfuna beint í netið og býður hér vestra afturheldingu upp á að koma áfram inn í leikinn, reyna að komast aftur inn í leikinn og Valens með góð uppgjöf, móttakan góð. Sigfús með smass, beint í gól. Sölvi heitir hann, segir. Átján 14. Þróttu með yfirröndin í þessari hrínu. Hafsteinn laumar og vel gert hjá honum. Anna var Freysteinn á of mikilli ferð. Var seinna að koma sér í stöðu. Var of mikilli ferð til þess að geta tekið við þessu bolta. Sóldís í uppgjöfinni. Flott uppgjöf. Hlynur í vandræðum. Léttu bolt yfir. Hafsteinn spilar. Gísli slær og þeir ráða ekki við þetta. Jó, en ná að koma þessu hálfa leið, en það er ekki nóg. Fín barátta hjá Þrótti, enga síður. Sextán 18. Sóldís í uppgjöf, flottar uppgjöf hjá henni. Sölvi í vandræðum, en Guðjón leysir þetta frábærlega. Kemur hann á afturlínunni og neglir þetta niður í gólfið. Nítján 16. Sölvi Páll komin í uppgjöf. Flott uppgjöf honum, góð móttaka hjá Sóldísi. Sigurður slær. Freysteinn tekur þetta, hann er ekki viss um að þetta væri úti. Og Valens í netið. Þróttur aftur að auka bilið. Og flott móttakavend, flott uppgjöf þarna hjá Þrótti. Hlynur slær þennan, en Sigurður með glæsilegan skell þarna. Vel gert þarna hjá Sigurði. Móttakur. Hann vil gera þetta vel, Börkur gerir þetta vel, en Hlynur slær boltan í netið. Munurinn komin í 2 stig. Gísli Steinn í uppgjöf. Fín móttaka þarna, sókn á miðju, en uppspilið og lágt.
Uppspila og látt þarna fyrir Hákon. Gísli gefur upp. Og spila yfir með finguslag. Sigurður slær og þetta bara aftur. Sigurður Bjarni neglir þetta í vörnin út og jafnar hér leikinn 20-20. Frábær hér endurkoma hjá Vestra afturheldingu. Uppgjöf hjá Vestra. Móttaka hann í rugli hjá Þrótti núna. En vel gert hjá Guðjóni. Og Sigvaldi slær. Frábær vörn hann hjá Sölva. Hafsteinn laumar en blokki tekur það. Og þetta inni. Hákon. Skila þessu niður. Flott stig hann hjá Þrótti. Og móttaka. Sigurður slær í netið. Þróttur að koma aftur. Koma sér aftur í góða forystu. Fín móttaka þarna hjá Sóldísi. Uppspilið heldur lágt. Vandræði á Þrótti samt. Og innvíð við netið. Sigvaldi gegn Kára. Og það er Kári sem hefur betur. og 23-20. Eitthvað að þurrka gólfið hérna. Hákon komin í uppgjöf. Og þessi uppgjöfur úti. Tuttugu og 1-23. Hafsteinn komin í uppgjöf. Fín móttaka. Hlynur fær þennan í blokkina. Hafsteinn Vest. En boltinn endar utan vallar. Og Börkur með uppgjöf í netið. 24-22. Og illa ráðsinn þarna Börkur. Sigurður uppgjöf. Fín móttaka. Guðjón fær þennan. Hittir hann ekki. Ætlaði að ýta honum þarna yfir. Feilaði algjörlega á boltan þarna Guðjón Berg. Tuttugu og 3-24.
Miðjusókn, ekki nógu góð. Soldís var þennan, slæra með vinstri. Hlynur þarf að skila þessi yfir. Valens var næsta bolta, slæra hann í blokkina. Fín blokk hérna. Guðjón í blokkina og í gólfið. Vestri Afturelding jafnar 24-24. Og Þróttur tekur leikhlé. (24-24). Stemningin með Aftureldingu, Vestra Aftureldingu núna. Sigurður Bjarni uppgjöf fyrir Vestra Aftureldingu 24-24. Fín móttaka hérna hjá Freysteini. Guðjón setur þetta létt yfir og Valens var þennan, hann nýtir þessu. Börkur tekur þetta og Hávarnin þetta inni. Þetta stig fyrir Vestra Aftureldingu, þeir eru komin yfir. Ætlaður að stela þessari hreinu hérna að Þrótti. Sigurður með fína uppgjöf, Sölvi í vandræðum. Léttu bolt yfir. Valens og flott vörð hjá Berki hérna Valens slæðir boltan bara beint tilbaka og beint í gólfið. Tryggir sínum mönnum sigur í þessari hreinu. Jafna leikinn 1-1.
Þá alltaf að vera klárt fyrir þriðju hinu. Staðan 1-1 í þessum úrslitaleik í bikarkeppni þriðaflokks karla. Þróttunes hér gulklæddir og sameiginlegt lið Vestra og Afturheldingar hér bláklædd. Það Börkur Magnússon sem byrjar í uppgjöf fyrir Þrótt og slær boltan beint í netið. Hafsteinn gefur upp fyrir Vestra Afturheldingu. Guðjón slær í blokkina. Góð vörn hjá Sigurði, Sigvaldi laumar þessu niður. Vel varist hann á Hlín. Og net þarna, eða seiling. Seiling þarna dæmd á Kára. Seiling á Kára þarna. 2-0 fyrir Vestra Afturheldingu. Hafsteinn slær og vandræði móttöku. Freysteinn gerir vel. Klaufalegt þarna hjá Vestra Afturheldingu. Framspilið full hratt þarna. Hafsteinn átti vandræði með að leysa þetta. Og aftur uppgjafafell hjá Þrótti. Vestri komið með hérna 3 stig. Á móti einu. Valen slær, Hlynur ver. Börkur nær þessu. Léttubolti yfir. Svo Sigvaldi, allt og lágt uppspil þarna. Hafsteini. Þeir eru ekki búin að fínstilla þetta ennþá. Gult spjald hér á lið Þróttar. Og hér formaður Blaksamvansins komin að þurrka bleitu og ryka af gólfinu. Og Þróttarar eitthvað ósáttir hérna við að það sé leyft. Og fá uppskera ekki nema gult spjald fyrir það. Enda hefur það aldrei skilað neinu. Uppgjöf, já, það endurtekin uppgjöf. Kári gefur upp fyrir Þrótt. Staðan 3-2. Vestra Afturhelding með yfirhöndina akkurat í augnablikinu. Sóldís laumar þessu yfir, vel gert hjá henni. Þessi bolti fór í gólfið. Fjögur 2. Sigvaldi gefur upp.
Fín móttaka, Kári, nei, þetta Hákon með hörkusmass á miðjunni. Þrjú, fjögur, Guðjón í uppgjöf og frábær uppgjöf hjá honum. Jafnar hér leikinn 4-4. Aftur Guðjón, svolítið sér vandræði með þetta. Skorar aftur Þróttur. Sigurður tekur á móti. Valens fær þennan. Fín vörn hjá Guðjóni þarna. Sigurður setur þetta létt yfir. Og frábær sókn á miðjunni þarna. Börkur og Hákon. Fínt samspil þarna. Svolítið setur létt yfir. Tækifæri hjá Þrótti núna að sækja. Spilið ekki gott eins og það. Og Valens. Fær Börkur að slá þarna. Uppspilarinn. Leiðist hann og yfirleitt ekki í uppspilurum. Þeir fá að smassa. Hann skilaði þessu bara prýðilega niður. 7-4. Og frábær uppgjöf þarna hjá Guðjóni. Átta, 4 fyrir Þrótt. Og Tíumir tekur leikhlé. Átta, 4. Og nú þjálfari Vestra kvart yfir uppstillingunni hjá Þrótti hér fram við netið. Vill meina að þeir sé að skikja á vörnina. Og frábær uppgjöf þarna hjá Guðjóni. Níu, 4. Og heppinn þarna Guðjón. Og miskilingur þarna hjá Valens og Hafsteini. Þarna fór Valens á fullu í boltan en hikaði svo og setti allt úr jafnvægi þarna. 10-4. Fín skorpa hér hjá Þrótti. Sigurður í vandræðum. Uppgjafirna hjá Guðjóni. Flottar. Móttakan hjá Þrótti í bullandi vandræðum. Hvað er dómarinn að dæma núna?
11-4 ef hann er að snúa þessu við, veit það ekki. Uppgjöf hjá Valens. Þessi í gólfið. Þá líklega staðan 6-10. Ef þetta hefur verið snúið við þarna áðan. Við höfum eitthvað að skoða það. Tíu 7. Frábær sókn þarna hjá Þrótti. Ellefu 7. Sölvi í uppgjöf. Soltis slær og þessi inni. Hlynur nær að smyrja þennan hér út í horn, bláhornið. Tólf 7. Sýnist mér staðan að vera. Kárið setur hennan létt yfir. Aftur sókn á miðju og aftur frábært smasaða hjá Hákon. Flotta sóknir hérna hjá Þrótti núna. Valens slær. Guðjón Vest og aftur Hákon að slá. Þarna var hann heppinn. Sló þetta í netið og boltinn skoppaði þarna á netbrúninni og heppið það fyrir hann. Þá datt hann hinum með niður. 14-7. Sölvi henni uppgjör. Solti slær og henn
Börkur og Hákon að spila, þetta frábært að sjá. Raða hér inn stigum á miðjunni. Og Tími tekur leikhlé. Fimmtán, 7. Hér í Þrótt. Sölvi uppgjöf. Vandræði í móttökunni þarna og þessi fyrir utan stöngina. Flottar uppgjafir hérna. Móttakan ekki góð hjá Vestra Afturheldingu þessa stundina. Við sjáum það í Frelsingi Vestra Afturheldingar. Hann með hálfan völlinn til að taka á móti. Og vel gert þarna hjá Þrótti. Börkur og Hlynur þarna að vinna vel saman. Sigurður missir hennan yfir. En Þróttarar verjast með fótunum þarna. Valens slær þetta í blokkina og niður. Loksins stig fyrir Vestra Afturheldingu. 17-8 staðan. Sóldís í uppgjöf. Og frábær sókn enn og aftur á miðjunni. Hákon Þorbergur Jónsson að fara handförum hérna. Þá Hákon komin í uppgjöf. Valencia slagði hérna í afturlínu, hann slær út. 19-8. Og fín móttaka þarna hjá Kára. Og Sigurður slær út. 28. Og vandræði þarna Kári með hörkuslag þarna. En ekki var þetta nú gott hjá Hlyn þarna. Hitti boltan illa. Tuttugu-níu. Gísli uppgjöf. Frábær uppgjöf á honum. Flott uppgjöf þarna á Gísla. 10-20. Og erfið móttaka þarna. Og Hafsteinn laumar.
Og þetta út af vörnin þarna hjá Vestra ekki góð. Tuttugu og 10. Flott móttaka þarna hjá Sóldísi og Sigvaldi slær. Vörnin góð hjá Þrótti og þetta Guðjón. Slær þetta í ávörðin og niður. Tuttugu og 10. En eru vandræði móttökunni hjá Vestra Afturheldingu. Og þetta var ekki sérstakt slag hjá Guðjóni Berg. Hitti boltann afar illa þarna og hann endaði bara hér út í vegg. Hafsteinn viðgjöf. Hlynur fær þennan og já, held að þetta hefði verið rétt dómur hjá dómaranum. Þarna tók Sigvaldi boltan tvisvar. 23-11. Og Sigvaldi laumar. Og góð vörn þarna, Sölvi með þessa sókn. Sóldísi réð ekki við það. 24-11. Hlynur uppgjöf, Kári með fína móttöku. Sigurður slær hennan út. 25. stig komið, 25-11. Þróttarar komast hér í 2-1 í þessari hrinu. Nú einhver umræða það. Að mögulega fresta hér þessum leik. Það svona einhver umræða það vegna beinnar útsendingar á RÚV hér klukkan 1:30. Það svona já, ég held að það verði niðurstaðan, gott fólk, að framhaldi þessa leiks verður frestað þar til eftir að úrslitaleikjum í Kjörinsbikar karla og kvenna lokið. Svo að beinar útsendingar á RÚV geti haldist miðað við auglýstan tíma. Ég biðst velvinningar á þessu, en við munum að sjálfsögðu reyna að færa ykkur hér restin af leiknum á eftir. En það má þó reikna með að það verði ekki fyrir en já, kannski ekki fyrir 6-leytið, eitthvað svoleiðis. Það sýnist það að vera niðurstaða. Hér eru penningaöflin að ráða för. Og
Hér búið að tilkynna það að framhaldið á þessum leik verður frestað. Við biðjumst velvirðingar á því að sjálfsögðu og ef að hann verður settur í loftið á eftir ef að hann verður kláraður hér eftir karlaleikina. Ég þakka ykkur fyrir að horfa á í bili og vonandi sjáumst við eða heyrumst við á eftir.